Mohiyoshi Mother Teresa, pista 35. Oh, name dongama na·song. To ia book-ko porina skang, da·kancha katta gisiko i·bajok angade, mamung mamung boirangko porina skangde book-rangko jako rim·jokonon mamung mamung ia kattarang gisiko i·bangaro. Mitamrangko angni video-rango comment ka·anga. Nang·ko mitamrangde namja namja comment ka·anga. Mitamde namja ine ninga, moko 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 ine ninga. Ni dika, badike nika, ine mona comment ka·anga nang·ko. Te nang·ni mamung dakeba re·janga. Ia manderangde nang·ko indike comment ka·anga. Nama comment-rangban donga, namarangode to nikjokon gisik naminga. Namgijarangode to gisik namjanga. Te nang·ni mamung dake re·janga, ine mona angko sing·enga. To isongna anga aganetna sika. Te manderangde inonba mo, manderang inoba, jioba, uarangko badike handle dakna nanga, sku wal·chana nangja mo, sku wal·chana nangja, suksuk dake mona nie dongna nanga manderang nang·ko inoba, nang·ko jioba, na·a suksuk dongna nanga mo, da saksani ku·siksa nang·ko inenga, jienga, ina gita nang·ni mamungba re·engjok. Mamungba re·engjanga, isongni ku·sikde isongchan re·engno. Isongni ku·sikko ha·o galna on·na nanga mo. Mo·na na·a ra·chaknajok ia, mo·na na·a nang·ni iako jakko moila ka·najokna. Isongni ku·sikrangko ra·rike mona, isongni ku·sikrangko ra·emna na·a mo·na gisik sanajok mo. Jawani ku·sikde jawachan re·engarino. Jawa nang·ko ino jio ua ku·sikde isongchan re·engarino. Nang·ko ino jiode isongba nang·dakarino, nang·ko namja ine injokonade isongan namja mo, nang·ko nidika ine injokonade isongan nidika mo. Ina gita nang·ni ua ku·sikrangko, ua kattarangko, ua comment-rangko nike mona nang·ni gisik sae dongno mo·nana. Ia ikoha anga na·songna aganna sika mamungba ra·na nangja. Saksani kattarangkoba namgija namgija comment ka·giparangko namgija namgija ku·sik agangiparangkode suksuk nie dongna nanga mo, mo·naha, na·ade to indakja, isong namja ine inana na·a namja, isong nidika ine inana na·a nidika. Isolha tariaba iade mo, Isol badike an·chingko tarimona ia a·gilsakcha wateta, indikin dakaba an·chingde mo. Da saksa nidika ine inoba mo ong·jok, na·ade to nang·ko tarija, da saksa namja ine inoba mo ong·jok, na·a to ha·ia, na·a namana namja mo. Ina gita manderang nang·ko namja namja nidika ine inoban suksuk dake mona dongna nanga mo. To ikon anga na·songna aganna sikenga, angade indike ra·arin, jawani katta jawachan re·engno ine mona indike ra·arin. Angni sukkude wal ong·janga, snow ong·e donga, all time snow. Oi, Lija. Mo. Mo dakenga na·a? Anga ia tariengaro, video tarienga. Mai? Nang·ni comment-rangko nijok, saksa nang·ko wakbima ine inenga. Nang·ni video upload dakani comment-ko check dakbo da. Nikjok. Angko wakbima ine mona aganana nikjok. Sa comment ka·a? Screenshot ra, screenshot ra, tengri, tengri. Dale angna watet. Moko indike wakbima ine mona na, wakbima ine mona angko na. Bia? Wakbima ine mona na, anga biko. Ro, anga biko man·kuna anga re·enge mona biko anga mo dakno. Kansa ku·sikban ha·o galna on·jana anga bini ku·sikko. Nikjok. Bini eto ia donga, eto bika dal·a, eto boro sahos bini angko wakbima ine mona na. Anga namja me·chiksana, badike namjajok anga. Anga ina video tarina namja. Biko anga mo dakno kansa ku·sikkoba anga biko iao ha·o galna on·jana bini ku·sikrangko anga gimikko ra·e ra·e jakko ra·e ra·e bichan bini mikkangchan anga bini ua ku·sikrangko anga gotatna angko wakbima ine ina bini gimikan wakbima mo, bini gimikan wakbima ya. Ekkebare bini jawarang donga bini gusti gimikan wakbima ya. Angko indike ina watjawa watjawasa angade watjawa. Angko na namja, angko nikjok bia, bia angko ma·sia anga namana namja, biko anga bian namja mo, bian namja, biko anga bini ku·sikrangko anga kansaba galna on·jano, kansaba galna, aiao, angni sukkude waljangjok, waljangjok, aiao, angade video tarina man·janajok da·ode, donajok, donajok, name dongbo na·song, name dongbo, dakoba na·song da walchabo, name dongbo, name dongbo, gimikan, bye, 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 bye.